No. Kocham Polskę. Idzie wiosna. Szczególnie jak idzie wiosna, to widać, jak pod zarządem polskim wygląda nasz heimat. Jak wygląda gospodarka śmieciowo. Jak to sam wszystko kiedyś było tak gryfne, a teraz takie jakie jest. Styknie obejrzeć. A prawda. Jakie są te służby, które mają sprzątać, które bez przerwy łażą, a sterują wszystkich, bo ktoś w dobrym miejscu by się piwka napił, albo coś więcej, tutaj nie przyjdą, bo tu się boją, albo ich gańba, że na terenie miasta Ruda Śląska jest taki plac. Styknie tego.